Cześć, dzisiaj nagrywamy kolejny Nokia Haul w takich trochę hałaśliwych warunkach, bo mam gości na dole. I teraz tak, wszystko przyszło w tamtym dużym kartonie. Nie obyło się bez VAT-u, ale mam nadzieję, że wszystko doszło całe. Tutaj mam jeszcze cały stos kart. Karty zostawimy sobie na koniec, a może zacznijmy od albumów innych rzeczy. To jest akurat Lightstick Shiny. Nie pamiętam który, ale na opakowaniu powinno być napisane, który to jest dokładnie. Ok, widać co otwieram. Ok, i to jest ta wersja z The Best 2018 From Now On. Kartonik nie wygląda na zniszczony. Nie mam chyba baterii do tego, żeby sprawdzić, czy działa. Ale jest taki fajny, uroczy, bo on jest chyba właśnie na nadgarstek, ale nie mam... Nie mam baterii. Nie mam baterii, więc nie mogę sprawdzić teraz, czy działa. Nie pomyślałam o tym wcześniej. Dobra, to odłóżmy go. No i kontynuujemy Shiny z Sherlockiem. O ile dobrze pamiętam, trochę głośne te folie. O ile dobrze pamiętam, to powinna być w środku jeszcze karta. Tu nie ma. I jest. Śliczna jest ta karta. O, nawet jest folica. To nie będziemy jej wyciągać, ale śliczna jest ta karta. I powiem Wam szczerze, że czasami bardziej opłaca się kupić album z kartą i zapłacić jeszcze dodatkowo za jego wysyłkę, niż kupować samą kartę, która jest lżejsza, ale czasami jest taka różnica w cenie między albumem z kartą, a samą kartą, że naprawdę bardziej się opłaca. Dobrze, może weźmy to. To jest moje Flavors of Love. Powinno być z kartą. Nie cierpię tych szeleszczących folii. Ok. Najnowszy japoński album Monsta X, Flavors of Love. Trochę się odbijam na nim. Otworzyłam sobie oprawkę. I tu mamy książeczkę ze zdjęciami. Ale dużo tych zdjęć tutaj nie ma. Ale jest naklejka i jest karta. Bardzo ładne są te karty. Tu mamy kolejny album. W zasadzie to jest BTS World, więc nie wiem, czy mogę to klasyfikować jako album. O, może tam gdzieś rzucę. No w sumie to jest soundtrack, więc powiedzmy album. Płyta. Ale wiecie co, to się często zdarza akurat w albumach BTS, że te płyty spadają, więc ja tu... O, dodatki. Dodatki były na samym końcu. Ja tu akurat... Aha, bo on jest taki dwustronny, dobra. Nieważne. On jest dwustronny. Karty. Bilet. I ten kod, który niedługo traci ważność. O ile dobrze pamiętam. Dobra, odłóżmy to tam. Folię dajmy gdzie indziej. Kolejna Shiny. Jakby to otworzyć? Udało mi się wyciągnąć. I teraz jeszcze ta folia celofonowa. Tu też powinna być karta, o ile dobrze pamiętam. Jest. No i ten album też właśnie mi się wydaje, że był tańszy w wersji z kartą niż sama karta do niego. Płyty są? Są. Ja akurat powiem Wam szczerze, że wożę płyty w aucie i jak jadę autem, to ich słucham, bo w domu nie mam nawet odtwarzacza płyt. No i czemu Ty się nie chcesz dać spakować? Dobra, później się tym zajmę. Ok, kolejny album. Byczy jest. Mnie zawsze zaskakują albumy Idol? Nie wiem, jak dokładnie się to mówi, ale zawsze mnie zaskakują albumy dziewczyn, bo są takie bycze i grube. No, tu mamy plakat. Mamy płytę, która sobie wypadła. Nie wiem, w co powinno być włożone. O, mamy dodatki. O, co to jest? Aha, to jest z tekstami chyba. Jedna karta. Druga karta. Naklejki. Cztówka. Fajne ujęcie. I jeszcze jakieś kody. Dobra, włóżmy to z powrotem tu, gdzie było.
Choć nie wiem, czy ta płyta powinna w ogóle tu być. Tak jakoś dziwne to dla mnie. No i tu jest fotobook. Coś jeszcze tu znajdziemy? Nie. Już tu nic nie ma. No nie wiem, może tak ma być. Pierwszy raz mam ten album w rękach, więc nie dokładnie wiem, ale też go złożę później. Kolejna rzecz. To jest ciężko. Ale folia jest taka sobie to... No taka śniadaniowa bym powiedziała. No to jest ciężkie. Oj, ciężkie. Ciężki jest ten chłop. I jak to się otwiera? Chyba się wysuwa, nie? O! Blondynka wakacji. Mam pierwszy raz ten album w rękach, ale to jest naprawdę porządny karton i widzę, że mi się do dywanu taśma klejąca przykleiła. Nikt tego nie widział, prawda? Nikt tego nie widział. O, tu jest płyta. Dobra. Zaraz tak prawdę mówiąc nie pamiętam, co tu miało być w dodatkach. Czy miały być dodatki? O, jest coś. Naklejki i pocztówka. Może jeszcze coś znajdziemy? Nie, chyba już nic. No nie, tylko to pocztówka wypadła. Ale byczy jest ten album, o ja. W ogóle fajnie wygląda jak taki notesik. Ale to jest naprawdę grube i sztywne. Fajny jest ten album. Okej. To może przesunę sobie te większe rzeczy. Tutaj jest set NCT de Jonga. I nie, to nie wygląda na oryginalne opakowanie, więc otworzę. Oj. Halo, jak to się otwiera? A, bo tu jest tak taśma. Nie mogę sobie z tym poradzić. Nie mogłam sobie z taśmą poradzić, to rozcięłam bok. I później to ładnie zapakuję z powrotem. Ładne to jest. Naprawdę bardzo fajny secik. O, a to już miałam w rękach. Miałam to zdjęcie w rękach, jestem tego pewna. Tylko w jakimś innym secie. No i tyle. To jest... jeszcze ma drugą stronę. I tyle. Później ładnie ten set spakuję z powrotem. Tu mamy jeszcze jedną dużą rzecz. To jest program. I nie wiem, czy to jest opakowanie oryginalne, czy nie. W każdym wypadku ma tylko taką folię. Może tu położę, będzie lepiej widać. Fajne zdjęcia, naprawdę fajne zdjęcia. Dobra, też później zapakuję jak trzyma. A tego w ogóle nie będę odpakowywać, bo to jak widzicie, wyostrz, jest z autografem. I ten autograf jest na albumie, ale tu jest naklejona folia. I pod tą folią jest chyba oryginalna folia, bo jest ta naklejka. Jest jeszcze taka naklejka. I ja nie chcę tego odpakowywać, bo nie chcę, żeby się autograf zniszczył. To jest autograf Jejina, jak widać z Five Treasure Island. Nie kosztował dużo, naprawdę kosztował mnie grosze. Były dostępne wszystkie osoby, ale niestety nie zdążyłam na honki. Więc kupiłam Jejina. No, historia mojego życia. No to mamy kolejny album i ten też powinien być z kartami. Ups. Nikt tego nie widział, prawda? On spadł tylko na nóżkę od standy do telefonu. I sprawdźmy, czy dali nam karty. Bo jestem... Ups. Dobra, dam nową folię. Spokojnie, dam nową folię. Bo jestem pewna, że tu miały być karty. To jest jakaś krucha, bym powiedziała. Może jest jakaś stara. Dzień dobry panu. Dawno się nie widzieliśmy. Ale to miało być jeszcze karty. O, tu jest okrągła. O. Dobra. Znalazłam nowy ostrz. To jest okrągła, a tu jest jeszcze karta ze smutną historią. Osoba, do której idzie ten album, wie, o co chodzi. Biedna karta. Okej, to odłożę z powrotem na kubkę NCT, że się tak wyrażę.
jest album FX. A nie, dobra. To jest zafoliowany. Myślałam, że się folia rozdarła. Ale to jest zaklejone taśmą. I on chyba też pełni myć z kartą. To jest Four Walls. To nie jest ta limitowana wersja, tylko ta zwykła. Ale jest karta. No i też zapakowana folika. Fajnie. Okej. Odkładamy na bok. I zostało mi jeszcze to i karta. Dobra, to lecimy z moim albumem. Postanowiłam dokupić sobie brakujące albumy rock bandów do kolekcji. Jak widać, rock bandy. No i kupiłam sobie szutnik z kartami Wonpila. W zasadzie przy Day 6 mi jest to... Aha, bo to jest ten taki kartkowy fotobook. W zasadzie przy Day 6 jest mi to obojętne, kogo trafię. Ale akurat najtaniej wyszło z kartami Wonpila. To sobie wzięłam właśnie z tymi kartami. Dosłownie ten album z kartami kosztował chyba 40 czy 45 zł. Więc wysunęłam się. Więc to było naprawdę tanio. I teraz, tu mamy książkę z pocztówkami. Z One. Trasy. Tak, Map of the Soul One. No chyba tak to miało być. Jeju. Widzę, że ktoś tu przeprowadził recykling. Mocno. I to jest Lucky Draw. Ale to już jest otwarte. Więc możemy zobaczyć, co jest w środku. Myślałam, jak wyciągałam to, że jest zamknięte. Tu są pocztówki. Fajne są te postcardbooki. Ja mam taki Temina i naprawdę fajna rzecz. Te pocztówki, one są... się ciężko otwiera, bo one są takie grubsze, ale fajna rzecz. Ja mam akurat Temina, a kupiłam od koleżanki, która była fizycznie w Seulu na koncercie z tamtej trasy i sobie kupiła na pamiątkę, a potem z jakiegoś powodu sprzedawała. Ja po prostu od niej sobie odkupiłam. Ok, kolejne świetnie zapakowane shiny. I teraz jak ja mam to otworzyć, żeby nic nie zepsuć? Może tak. Ok. Dobra. Bąbelków mam dużo na zapas. To jest chyba od jednego sprzedawcy, bo pod spodem jest ta sama folia, która była przy innej albumie. Oho. Jeżeli ktoś słyszy te polskie rapsy za oknem, to nie ja. Mieszkam koło szkoły ponadpodstawowej ogólnie. I bardzo mnie nie cieszy to, że dzieciaki wróciły ze zdalnych. Bo miałam ciszę i spokój pod oknami, a teraz mam polskie rapsy. Nikomu nie broni słuchać polskich rapsów, ale po prostu one są puszczane tak głośno, że mimo zamkniętego okna i zamkniętego balkonu ja je słyszę w środku. Więc bardzo bym prosiła o niesłuchanie aż tak głośno. To szkodzi na uszy, szkodzi na słuch. Naprawdę nie jest tego warte. I tu mam, w sumie to jest chyba Lake Stick Shiny ten drugi, bo pamiętam, że miałam dwa w paczce. Ale zapakowany. Dobra, tu jeszcze przetniemy. Ładnie. To kiedyś Thailand. Dobra. Jako GOM, prawdę mówiąc, nie zarabiam na tym żadnych pieniędzy. Jedyna moja wartość dodana to to, że moje zakupy są nieco tańsze przez podział wysyłki. Ale wiecie co? Jako zapłatę zostawię sobie tą reklamówkę. Bo jest piękna. A ja tak bardzo bym chciała jechać do Disneylandu. Naprawdę, chciałabym jechać do Disneylandu, więc bardzo mi przykro, ale ta reklamówka ze mną zostaje jako zapłata za moją ciężką pracę. Odłożę ją sobie. I tak, i tu jest Lake Stick Shiny World 2018. Mam również nadzieję, że działa. Ale nie mam baterii, więc nie mam jak tego sprawdzić. Chociaż widzę, że nie jest połamane i ma tą rączkę. Czy sobie baterię chyba wsadza? Ale chyba nie jest połamane, więc chociaż tyle dobrego jest git. Dobra. Ok, spakuję go z powrotem ostrożnie. No i zostały nam jeszcze albumy Bab. Ja tylko bym chciała powiedzieć osobie, która je zamawiała, że ma zakaz zamawiania albumów, bo jej albumy są takie bycze i ciężkie, że sponsorowały całą wysyłkę. Nie no, żartuję, akurat wysyłka była podzielona.
wedle udziału i każdy zapłacił tyle, ile powinien, plus za karton. Ale te albumy i moje kolanko w kadrze. Przepraszam, nie zauważyłam go wcześniej. O! Udało mi się. Matko jedyna. One są naprawdę ciężkie. Dobra, Blue już kiedyś miałam w rękach. W ogóle jestem ciekawa, czy one mają karty. Bo ja w sumie widziałam tylko jedno zdjęcie tego zamówienia. I one były położone tak... No po prostu były położone. I nie wiem, chyba nie mają kart. Dobra, szybko sprawdzimy wszystkie. W ogóle nawet nie wiem, czy się mówi bab, czy nie. Ale nieważne. Ja bardzo często spolszczam nazwy i mówię, jak mi jest wygodnie. Jeśli wam to przeszkadza, to przykro mi. Śliczne są te albumy. W sensie bardzo fajne są. Ja akurat nie słucham tego zespołu zbyt często. Czasami na jakiejś playlistie się zdarzy. Dobra, kontynuujemy. Musiałam zrobić małą przerwę. Ale tak, no nie słucham ich, w sensie nie stanuję ich, ale ogólnie tak, no nie stanuję, ale jak gdzieś jest na playliście, to chętnie posłucham. Ale nie, no widzę, że one nie mają dodatków. W sensie nie widziałam na zdjęciu, żeby miały mieć, ale czasami można trafić na niespodziankę. No nie, ten też nie ma, więc ten ostatni pewnie też nie ma. Ego. Okej, no nie. Dobra, to tak, to sobie przesunę. I zostają nam jeszcze karty. To sobie... Niżej trochę widać nóżkę od stojaka, ale nie szkodzi. I tak, tu mamy BTS grupową. Od razu to rozdzielam. Tu mamy Oniu. W ogóle tył tej karty jest śliczny. Z The First. Tu mamy z FX The Four Walls kartę. Nie wiem kogo. Nie zamawiałam tego dla siebie. Tu mamy Bookmarks Everybody. Tu mamy kolejną kartę Oniu, tylko tym razem z Sherlocka japońskiego. Tu mamy kolejnego Oniu, tym razem aha, oficjalny fanklub. Tak. Tu mamy Taeyonga z Memorial Book. Honki! W ogóle kupiłam sobie ten album z kartami wszystkich osób, ale mi go anulowali, więc teraz mam jedną kartę tylko i nie mam albumu. No. Ale kupię sobie jeszcze ten album. Tu mamy Taeyonga z Loveholic i to jest ten pojedynczy. Tak. Moja ulubiona karta w końcu. W końcu udało mi się kupić, choć powiem wam, że zapłaciłam 80 zł. Nie jestem z siebie dumna. Ale karty Jonghyuna i Shiny w ogóle Shiny tak poszło teraz w górę, że no albo chcesz tę kartę i płacisz 80 zł, albo nie masz tej karty. I teraz kupiłam sobie jeszcze kartę z Base za 60 i też nie jestem z siebie dumna, ale to też mój Hwanwook. Ale no takie są teraz ceny. Tu mamy jedną kartę, tak jedną. Bo wiem, że zamawiałam gdzieś dwie, ale to chyba nie to. Kolejny dzięki. Tym razem z Atlantis. Taeyong, tak ten sam, który był w albumie. O, tu są dwie karty. Ale w sumie ta jest przeźroczysta, to lepiej ją widać na tle. A ta jest też z Beautiful. Obie są z Beautiful. Nie pamiętam z której wersji. Tu mamy Taeyonga i tu mamy dwie karty. To może sobie wyciągnijmy. Raz, dwa. I tak, to jest ta karta, która była przed chwilą. I to jest kolejna karta. Dwie wersje. Okej, lecimy dalej. Tu mamy Hwanwonga z japońskiego No Digity. Ostatnia już do kolekcji, więc mam komplet No Digity. To jest... One są strasznie grube. I to jest w ogóle zaklejone. Nie chcę mi się otwierać. One są strasznie grube, te ID cards.
w porównaniu do zwykłych kart. O, to jest mój Changkyun do Flavors of Love. Tak, więc mam Shaunu i mam Changkyuna i mam tym samym komplet. Tutaj jest też karta z replay, nie chyba, tylko na pewno z replay japońskiego. Tu mamy jeszcze Lucky Star. A tu mamy Jimina z tej zwykłej wersji. Tu mamy Taeyonga. Oj, te karty z gwiazdkami z punktacją, nie wiem jakie nazwać, one są tak drogie. Niektórych artystów, nie wszystkich. Tu mamy Gina, który myślałam, że przyjdzie razem z tą taką torebką, która była na zdjęciu, ale jednak nie. Ups. Tu mamy zaklejonego Taeyonga, którego nazwałam Windą do nieba. Dosłownie tak go nazwałam, wpisując zlecenie zakupu, bo na Neokio przy Buy Request możecie sobie nadać swoją nazwę i to na przykład ułatwia opisanie rzeczy, co jest dla kogo. Ja na przykład zamawiam dla kilku osób, więc sobie opisuję tam, co jest dla kogo. No i tego Taeyonga dosłownie wpisałam jako Windą do nieba. A tamtego Taeyonga, któremu stała się straszna historia, dosłownie napisałam w opisie krzesło. Chociaż może to był fotel. Dobra. I z której strony ja miałam to otworzyć, bo tu jest taśma z obu i ona się klei i w sumie nie chcę puścić. Aha, z tej. Dobra. Ja akurat rzadko kiedy kupuję pozaalbumowe dodatki. O, to nie jest nie, to nie jest niewłoszczone, to jest takie rozmyte i teraz mi nie chce włoszczyć. Okej. Wygląda ok. I co tu jeszcze mamy? Dwie rzeczy mamy. Mamy jeszcze Onions, I'm Your Boy i mamy jeszcze kartę z Beautiful przezroczystą. Więc tak w zasadzie mogę wam pokazać ogólnie, co przyszło, tylko muszę się podnieść. Więc tak, mamy tutaj moje kolano, bałagan za mną, shiny, moje rzeczy, pocztówki i program, dużo bab, dużo chłopów i dużo bab, no i całą kubkę NCT.